Halo dunsanak kasadonyo, hari ko awak ka manyusun barang kotak. Ko bantuak lah barantakan, lah baserak pulo nyo kan, ndak lamak mato mancaliaknyo doh. Ha, nan kini ka awak rapian kan, beko caliak hasilnyo kan, baa modenyo. Ha, ko panampakannyo sabalum dirapikan. Lah cempong-cempong mode digigik manciknyo kan. Tu awak susun ulang lai kan. Itu bali di apo lu? Bali chip dari mobil lu, tak mobil. Ada main. Tapi nak ancak yo ni anda. Mana mati tu lah, lamo lagi, Bang. Kak. Nanti ya. Hah? Ini kan banyak-banyak. Ambil satu lagi. Ha, lah salasai namo karajo awak sarak nah, sanak. Ko hasilnyo. Baa kiro-kiro sanak, lai masuak deka daripado tan tadi. Ko kan modeko kan lah tanang mato mancaliak ko. Ndak, awak se maleh mancaliak kan, apolagi urang lanjo. Nah, pindah lo ka rak sabalah lai sanak. Ha, ado nan ka minaik sanak dak? Untuk remote, eskavator, ha, banyak modelnyo ko. Untuk anak kai, untuk sanak pun bisa yo. Untuk kamanakan, cucu, kok ado kai. Ha, piliahlah sanak, ma nan katuju.